أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Вай АллахӀ Делан цӀераш, субхьанаху ва таӀала, юьйцуш дӀадуьйладелара, цуьнан дешан хьалхе йийцара вай. Вай дийцина долуш долу хьадис: «ولله الأسماء الحسنى», аьлчи: «إن لله 99 اسما ومن أحصاها دخل الجنة», бохуш долуш долу хьадис. «أحصاها» бохучун маьӀна хӀун ду аьлла дийцара-кх вай. Иза хиара вайна. Цул тӀаьхьа АллахӀ цӀе, егге и цӀераш АллахӀе хиларий, АллахӀ исму зат, ай, «ولله الأسماء الحسنى» аьлча, и хаза цӀераш ша дерриге АллахӀ бохучун иза. И АллахӀа шен имя собственное олу цунах оьрсаша. Исму зат ю иза, йисна ша ерриге эцу АллахӀе цӀераш ю. Масалан, Аллаху Рахман олу вай, Ар-Рахману Аллах ца олу вай. АллахӀ Рахман ву эр ду вай, Ар-Рахман АллахӀ ву эр дац вай. Вон ву иза, делахь а, нийса олуш хилча, АллахӀ Ар-Рахман ву, Ар-Рахим ву, Ал-Ӏазиз ву, Ал-ГӀафур ву бохуш ала деза вай иза. Вай шахӀадат далочу хенахь, «لا إله إلا الرحمن» аьлча нийса ца хуьлу вай иза. «لا إله إلا الله» ала деза вай. ТӀаккха вай бусулба дине дохуш далош долу шахӀадат, «أشهد أن لا إله إلا الرحمن» аьлчи, цуьнан бусулба дин чу вар нийса хуьлуш дац. «أشهد أن لا إله إلا الله» ца аьлча. АллахӀ цӀе, субхьанаху ва таӀала, шех муьлхха элп дӀадаьккхичий, эцу АллахӀан тӀе нисвеш ю. АллахӀ аьлчий, лиллахӀ аьлчий, лахӀу аьлчий, хӀу аьлчий, и ша дерриге а иза Къуръан тӀехь деана ду вайн. Амма вай тахана хӀинца кхидӀа юьйцур йолуш йолу цӀе, Ал-Малик аьлла АллахӀ Делан цӀерашах цхьа цӀе ю. Къуръан тӀехь а, суннат тӀехь а еана Ал-Малик аьлла цӀе. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «هو الله الذي لا إله إلا هو الملك». И ву иза АллахӀ, Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш и бен кхин ван вац цхьа а. Мила ву аьлча, «هو الملك», малик ву-кх, паччахь бохург ду иза. ТӀаккха кхидӀа «القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر» боху кхин цӀераш еана, делахь вай тахана юьйцург Ал-Малик ю. Хьадисашкахь мичахь еана иза аьлча, Муслими, Бухари хьадисашкахь еана хӀара. Масалан, عن علي بن أبي طالب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة قال. Ай, Ӏали ибн Аби ТӀалибас дуьйцу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазе хоьттуш олуш вара иза аьлла: «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين، اللهم أنت الملك», аьлла еана эццахь. أنت اللهم, хӀай АллахӀ, أنت الملك, хьо малик ву-кх, паччахь ву-кх хьо. لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Дела вац шен Ӏибадат дан хьакъ долуш, أنت ربي وأنا عبدك, хьо шен Дела ву, ша хьан лай ву аьлла. Пайхамарс иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хиллера аьлла, Фатихьат дешале. И доцург кхин а. Иштта кхечу хьадисехь а деана вайн, Бухари, Муслими хьадис ду хӀара: «ينزل الله تعالى إلى السماء الدنيا كل ليلة حين يمضي ثلث الليل الأول». Де, буьйса кхаа деӀе, кхоалгӀа деӀе еача, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен лайшка олу аьлла ду иза: «أنا الملك», ша ал-Малик ву-кх, паччахь ву-кх. «أنا الملك» шозза деана хӀокхахь. «من ذا الذي يدعوني فأستجيب له», аьлла. Буьйсан кхоалгӀа дакъехь, вай нагахь санна хьала а гӀеттина АллахӀ Деле доьхуш далахь, Дала боху вайга массаьрга: шега доьхуш верг мила ву ша цуьнан жоп дала? Иза Ӏуьйренна йолуш йолу хан, иза буьйсанна Ӏибадат деш йолу хан еза хилар гойту хӀокхо, беркате хилар гойту хӀокхо, хӀунда аьлча кхечу аятехь деана вайна: «أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر», аьлла, фаджр Ӏуьйра йолуш йолу хан ю, рассвет ю иза. «إن قرآن الفجر كان مشهودا», малайкаш теш хӀиттина а долуш хан ю хьуна иза, боху цо. Цундела иза денахь, иза хенахь ахь деш долу ламаз, доьшуш долу Къуръан. ТӀаккха кхидӀа иза аятехь: «ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا». Ай, «ومن الليل», иза буьйсанна йолуш йолу хан ю, тахӀаджуд хьеш долу хан ю, «نافلة لك» аьлча, къаьсттина пайхамарна ваджиб дина, совнах тӀедиллина долуш долу ваджиб ду иза, амма بنسبة لنا, вайна гергахь иза суннат ду вайна. Иза цӀе яра аятехь еана иза вайна, хьадисехь еана вайна. ХӀинца и цӀено хӀун боху вайга, хӀун боху, ал-Малик бохург хӀун ду? Ал-Малик аьлча, хӀокху жайна яздинчо боху: «أمره نافذ في ملكه». Ай, шен долахь долуш долу хӀуманна амар, массо а хӀума ду АллахӀ Делан долахь. Ал-Малик ву иза. Шен хӀума шен лаам чекхбоккхуш верг ву иза. «قد يكون الإنسان مالكا», боху цо, «وأمره ليس نافذا في ملكه». Адамна долахь хӀума хила тарло цунна, делахь цхьадолу хӀума, хӀума чекх ца долуш. «أما الملك», аьлча, «فأمره نافذ في ملكه». Амма паччахь ву-кх иза, малик ву-кх иза, цуьнан шен долахь долуш долу хӀуманна хӀума чекхдолу цуьнан боху. «لذلك في بعض الآثار القدسية», деана боху, цхьадолу асаршкахь деана вайна, «أنا مالك الملوك», аьлла. Ша массо а паччахьийн паччахь ву, массо а паччахь шен долахь ву боху цо. «وملك الملوك», ай, малик аьлча хӀума долахь дерг ву, малик аьлча хӀуманна дола деш верг ву. «قلوب الملوك بيدي». Массо а паччахьийн дог шен карахь ду-кх боху цо. Массеран дегнаш ду АллахӀ Делан карахь. «وإن العباد إذا أطاعوني حولت قلوب ملوكهم عليهم بالرأفة والرحمة». Нагахь санна шен лай шена муьтӀахь хилахь, церан тӀехӀиттинчеран дегнаш къинхетамца, кӀеданхаллица цаьрга дерзор ду ша боху. «وإن العباد إذا عصوني حولت قلوبهم عليهم بالسخط والنقمة». Нагахь санна уьш шена Ӏеса хилахь, оьгӀазло царна дерзор ду ша цаьрга уьш боху. «فلا تشغلوا أنفسكم بالدعاء على الملوك». Царна доӀанаш деш къа ма хьега, «وادعوا لهم الصلاح بالصلاح». Делахь диканца доӀа де, уьш дика хиларца шу дика хилар ду хьуна аьлла. Иза асаршкахь деана, хӀара марфуъ долуш долу, пайхамарегара хьадеана долу хьадис дац хӀара. ХӀара Малик бин Динарас аьлла ду хӀара, тӀаккха Даракъутничо, тӀаккха Байхьакъичо, и жайнашкахь хьахийна ду хӀара. Окхана иза пайхамарегара хьадеана дац хӀара, صلى الله عليه وسلم. «لا ملك حقيقة إلا الله». Баккъала волуш волу малик АллахӀ ву-кх, سبحانه وتعالى. «العلماء يؤكدون أنه لا ملك إلا الله حقيقة». Ӏелам наха боху, баккъала волуш волу паччахь АллахӀ бен вац хьуна боху цара. ХӀунда? «الذي يملك كل شيء خلقا وتصرفا ومصيرا». Ша дерриге а халкъ шен карахь дерг а, ша дерриге а халкъ кхолла а кхоьллина церан дола деш верг а, и дерриге а халкъ шега доьрзур дерг ву иза боху цо. «لكن هذا لا يمنع أن يسمى إنسانا ملكا». Делахь адамина малик ала йиш йолуш ду вай, хӀунда аьлча АллахӀ Дала аьлла иза: «وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا», аьлла. Сурат Кахф чохь. Малик вара цигахь, массо а хӀордкема, цӀена долуш долу, дохаза долуш долу хӀордкема нуьцкъалш хьадоккхуш вара иза аьлла. Малик аьлла цунах. «أما الملك الحقيقي», амма баккъала волуш волу малик, иза АллахӀ ву хьуна, массо а хӀума шен карахь долуш. «كل شيء يملك يملكه الله أو يملكه الله». Массо а хӀума вай долахь долуш долу хӀума АллахӀ Дала делла ду вайна боху цо. Хьуна хазар, хьуна гар, тӀаккха хьан болуш болу ницкъ, хьан могушалла, хьан дахар, хьуна хуьлуш болу аьтто, хьан карахь долуш долу хӀума, хьуна хуьлуш долу гӀо, хьо ларвар, и ша дерриге АллахӀ Дала делла ду хьуна боху цо. «وحينما توقن أنه لا إله إلا هو الملك أمره نافذ في ملكه تتجه إليه وحده», боху цо. Нагахь санна вай вай хьекъалшца, и цу хӀуманах вай кхетахь, боху цо, и ша дерриге хӀума АллахӀ Делан карахь хилар. И воцург кхин паччахь ца хилар. ТӀаккха вай Ӏибадатца, вай доӀанца АллахӀе доьрзур ду, боху цо. ولا بد للمسلم من التوجه للملك الحقيقي, боху цо. Бусалба стаг шен Ӏибадатехь иза баккъалла волуш паччахье верза везаш ву-кх, боху цо. Ша масал дала до хьуна аьлла, масал далийна хӀокхо. Масалан, цхьа гӀишло ю боху хӀокхо, йоккха гӀишло ю иза, чохь дуккха белхалой болуш. Делахь иза массо а белхалошна тӀехӀоьттина уггар коьртаниг ву-кх, ал-мудир, мудирул Ӏам. Массеран тӀехӀоьттина мудир ву-кх иза, директор ву-кх иза. Цуьнан амарца бен, цу и реза хиларца бен, цхьа болх иза гӀишло чохь чекхбер болуш бац. ТӀаккха со ваха а вахана, цхьа со санна волчу белхалочуьнга эр ду ас сайн дезарг, цхьа хӀума сайн чекхдала лаахь. Я иза тӀевахана волуш, иза паччахье эр ду ас. Паччахье бан аса, и тӀехӀоьттина волу мудире эр ду ас. ТӀехӀоьттина волу коьртачуьнга эр ду ас. Коьртачуьнга эр ду-кх. Цу кеппара хӀокху дуьнен чохь долуш долу хӀуманна, ولله المثل الأعلى, вай АллахӀ Делан цхьа масалаш далош дац. ХӀокху дуьнен чохь долуш долу хӀума ша дерриге иза малик волуш волу АллахӀе карахь хилча, вай болх иза АллахӀе балхо беза боху цо. Ӏибадат АллахӀана дан деза боху цо. Вай кхайкхам АллахӀе хила беза боху цо, хӀунда аьлча массо а хӀума шен карахь дерг ву иза. И масал далийна хӀокхо вайна. Цундела АллахӀ: «وإليه يرجع الأمر كله فاعبده», аьлла. СубхьаналлахӀ. Уггар хьалха хӀун боху АллахӀ Дала? Шен Ӏибадат де аьлла хьалха, я массо а хӀума шен карахь ду аьлла? «وإليه يرجع الأمر كله», и массо а болх АллахӀе боьрзур болуш бу хьуна, цуьнан Ӏибадат де аьлла. Цуьнан Ӏибадат де, цу массо а болх цуьнга боьрзур болуш бу ца аьлла цо, и болх уггар хьалха цуьнга боьрзур буй хаа деза вайна, и хиъчул тӀаьхьа тӀаккха кхин хьаьнга доьрзур ду вай цуьнга ца дирзина, цуьнан Ӏибадат дан деза вай боху цо. Иза тахана буккъа йолуш йолуш бусалба нехан йолуш йолу мушкила хӀун ю? И тавхьид бохуш долуш долу хӀуманах иза. ХӀара АллахӀ Делан цӀераш йовзаро, и Дела цхьаъ ву Ӏамадо вайна, и цуьнан долуш долу Ӏилма вай гӀийла хилар дуккха ца кхетамаш хуьлуш бу нахана юкъахь. Цундела хӀара цӀераш вайна йовзар, и цу хӀуманах долуш долу хӀума, иншааллахӀ, кхетар ду вай. أيها الإخوة, боху хӀокхо, الله عز وجل ملك مطلقا. Ай, цхьа доза а доцуш шена малик ву-кх иза, паччахь ву-кх иза. Вай ма-аллара, массо а халкъ кхолла а кхоьллина, массо а халкъана дола деш ву иза, и массо а халкъ шега доьрзур дерг ву иза. Хьо, вай, адамаш ду, боху цо. Цхьацца хӀума долахь хила тарло вай, боху цо, делахь пайда ца оьцу цуьнах. Цхьацца хӀуманах пайда эца там бу вай, боху, вай и долахь а доцуш. Хийла аса цхьа гӀишло йича, аса в аренду дӀаелча, и хӀума сан долахь ю, пайда оьцург со вац. Делахь иза аренду и хӀума хьаэцчунна пайда оьцу иза, цуьнан долахь яц иза. Вай дуьненан масал далийча боху аса. وقد تنتفع وتملك. Я хьан долахь хила тарло иза, ахь пайда оьцуш хила тарло иза, делахь цуьнан ерзар хьоьга доцуш. Я хӀара хьан долара дӀаер йолуш иза. وتملك أو تسكنه، لكن قد يأتي قرار تنظيمي للمدنية, бо нагахь санна, масалан, Ӏедалера амар деана, иза хьан долара миччахьа дӀаяла йиш йолуш иза. Амма АллахӀан долара цхьа хӀума дӀаер йолуш яц. АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, шен куьйга кӀелахь долуш долу хӀуманна дола деш ву иза. Вайга цуьнах пайда оьцуьйтуш ву иза. АллахӀан долахь а ду и ша дерриге а. Шен долахь долуш долу хӀума зе дойур долуш вац иза. Иза Малик цӀерах кхин хӀун Ӏема вайна аьлча, и Малик цӀе ерг кхечунах хьашт вац и, кхечуьнга хьашт вац иза. الغني عن الآخرين. Ай, кхачам болуш ву иза, кхечуьнга цхьанне хьашт воцуш, амма кхинарг ша верриге цуьнга хьашт волуш. الملك боху цо, أنه يستغني في ذاته. Ай, ша кхачам болуш ву иза, цхьаьнгге хьашт воцуш бохург ду иза. وأفعاله عن كل، وأما الإنسان فوجوده مرتبط بإمداد الله له. Амма адамийн хилар, иза АллахӀ Дала шена рицкъ луш ца хилча, АллахӀ Дала аьтто беш ца хилча, цуьнан дахар иза АллахӀ Делан лаамах хӀоьттина ду, тасаделла ду боху цо. Амма АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, цхьаьнгге хьашт вац. Вай, хӀан-хӀа, со паччахь ву, суна хӀинца вала ца лаьа ала йиш долуш дац вай. АллахӀ Дала лаахь лийр долуш ду вай. Суна хӀинца вехаш хила лаьа аьлла, дехаш хилар долуш дац вай, лаа ма лиъна. И АллахӀ Дала делча бен хир дац вайна иза. И дона къе хила лаьа суна аьлла, къе валур вац вайга, АллахӀ Дала ца лаахь. Ша дерриге АллахӀ Делан лаамца ду. Цундела ша берриге хастаммий, ша дерриге шукаррий АллахӀан ду, субхьанаху ва таӀала. Дала адамаш вай хьалха ма-аллара, Ӏабид ву, Ӏибад ву. Ӏабид аьлча, иза къахӀран, АллахӀ хьуна лаахь а, ца лаахь а хьо волуш, АллахӀ Делан лай ву хьо. Амма ихтияран аьлча, хьайн харжам хилча, иза хьо Ӏибад олу царах. Ӏабд ву, цуьнан муфрад, цхьалланех тера, единственное число. Амма цуьнан дукхаллин терахь Ӏибад ду. Я шен харжамца АллахӀ Делан лай верг. АллахӀ и цунна я вукхунна зуламе вац. «وما ربك بظلام للعبيد», боху АллахӀ Дала. Шен лайшна керста уьш балахь а, царна зулам деш вац иза. Ӏабид аьлча, шена лаахь а, ца лаахь а АллахӀ Делан лай верг ву иза. Керста, мунафикъ, ша верриге, царна зулам деш вац иза. Амма вай харжамца лайш вай далахь а, вайна дика ду. «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Ӏибадур-Рахьман аьлча, уьш шен харжамца лай беш бу. Иштта вай хилахь, хӀун хуьлу вайна аьлча, АллахӀ Дела вайца хуьлу, вай маӀийя аьлча, АллахӀ Дела вайца хилар, маӀийя Ӏамма, маӀийя хасса ду. Ӏамма аьлча, массо а хӀума чу лоцуш дерг, хасса къаьсттинарг ду. «وهو معكم أين ما كنتم» аьлча, шу миччахь далахь шуца ву иза бохург, «بعلمه», шен Ӏилманца шуца ву бохург ду иза, Ибн Ӏаббас ма-аллара. Амма маӀийя хасса аьлча, «وإن الله مع المؤمنين», баккъала а Дела муъмин нахаца ву аьлла. Муьлха муъмин нах бу уьш аьлча, паччахь АллахӀ вуй хиъа, цхьаллиг вара цхьаьнга хьашт воцуш, ша АллахӀе хьашт вуй хиъа, дера веза ша эцу паччахьа, эцу АллахӀе лай хила веза аьлла, шен АллахӀе лай хила харжа а хаьржина, лай хила волуш волу муъминна, цуьнца АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан гӀо деш, цуьнан дола деш ву ша боху цо. «قل اللهم مالك الملك» аьлла деана кхечу аятехь. Ала боху, АллахӀ маликал мулк ву-кх иза. Я и пачхьалкхал шен карахь дерг. «تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء». Хьайн луучунна ло ахь иза пачхьалкхал, хьайн луучуьнгара хьан доккху ахь иза. «وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير». Хьайн луург сий дой хьалаойбу, хьайн луург сийсаз вой охьатаӀо ахь, ша дерриге дика хьан карахь ду боху цо. Айя, иза важа ша дерриге дика ду. То есть, цо хӀун боху? Мутлакъу шарр хӀокху дуьнен чохь да дац. Ша дерриге гӀо долуш хӀокху дуьнен чохь хуьлийла дац боху цо. АллахӀ Дела мел ву, субхьанаху, АллахӀ цӀа дӀавер волуш вац. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀокху дуьнен чохь хуьлуьйтуш долуш долу хӀума адам зер, и ша дерриге а вайна дика ду боху цо иза. ХӀунда аьлча иза паччахь волу дела. Вай, масалан, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цхьана кхечу аятехь аьлла, хӀара чекхдолу шуна вай хӀинцехь. «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون». «ولنبلونكم», аьлча, зенне ца зуьйш Ӏийр ма вац ша, «بشيء من الخوف», цхьа кхерам хилийтарца, «والجوع», мацаллица, «ونقص من الأموال», бахамаш эшабарца, «والأنفس», гергарнаш балийтарца, «والثمرات», ас-самара бохуш дерг стом бу, самара бохург نتيجة كل شيء ю. Массо а хӀуманах хуьлуш йолу чаккхе ю-кх, результат ю-кх иза. Масалан, до, вай бусалба ваша беш дӀайийна, кхиа йина, цо хиш диттина, цо. В итоге результат ца хилла, егга хала хила дӀаелира цунна иза. «نقص من الأموال والثمرات» аьлча, результат ца хилла цуьнан, цо еш йолу. Зер ду иза, АллахӀ Дала зуьйш ду вай цуьнца. والله تعالى أعلم. ТӀаккха «وبشر الصابرين» боху тӀаккха. ахь собаре хиллачарна кхаъ баккха ахь. Муьлш бу уьш собаре хилларш? الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Шайна цхьа бала тӀебеъча, олу цара: «إنا لله», вай АллахӀий ду, «وإنا إليه», АллахӀе доьрзур долуш ду. ХӀоккхахь долуш долу лам ламу тамлик ду, ау ламул милк олу цунах. Ай, вай АллахӀий долахь ду бохург ду иза, и АллахӀ ал-Малик ву бохург ду иза. Ай, цуьнан долахь ду вай. Шен долахь долуш долу АллахӀ Дала зе дойур дац. ХӀара дечиг, хӀара хӀун ю, хӀара подставка ечо, цхьана дийнахь хӀара цхьана хен чохь дитт хилла хӀара. Вай, масала, хьалха далийна. ХӀара дитт хӀокху куьце и далдархьама, цо цу тӀе дуккха жӀов йиттина, херх хьаькхна. Хьостам диттина, хӀокху тӀе ца тухуш хӀума а ца йитина. ХӀунда дина цо иза? ХӀара хӀокхунна хуьттаренна, хӀара гӀаллакхе дина цо иза, ли хӀокху хӀара битаме яьллина, хӀара хазе дина цо иза? ХӀара хазе дина-кх, цу кеппара АллахӀ Дала вай зер, вайна хуьттаренна деш дац иза, вай шега дерза дан деш ду иза. Вай мелла дика хилийтархьама. Цундела жайна яздинчо боху: «مصائب المؤمنين مصائب دفع إلى الله ورفع», боху цо. Бусулба нахана хуьлуш болу баланаш уьш зер, уьш АллахӀ Деле тоттучий, даржехь ойбуш бу хьуна боху цо, муъмин нахана. Адам дика хила тарло, цхьа а вон хӀума доцуш, хьагуш суьртехь. Делахь иза санна дика волу цхьа муъмин стаг зеча, АллахӀ Дала даржехь ойбуш ву иза. Соьгара цхьа Ӏеса хӀума дала тарло, дика а волуш. Делахь и Ӏеса хӀума соьгара далар бахьана долуш, АллахӀ зуьйр со, соьга тоба а дина шега верзийтархьама. И со зер, суна тӀебогӀуш болу бала, суна дика бу я гӀо бу аьлча, дика бу иза боху цо. АллахӀера диканиг бен дац вайна. «ومصائب العصاة والفجار», боху цо. Амма Ӏеса нах зер «مصائب ردع وقصم». Радъ юхавер вацар де аьлла ду, нагахь санна юха ца валахь, цуьнан букъ кагош ду. أما مصائب الأنبياء, пайхамарш ма зийна, «فمصائب كشف», иза цуьнан и пайхамар хилар вайна гучудоккхуш зийна иза боху цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уггар чӀогӀа зийнарг мила ву аьлча, الأنبياء, пайхамарш бу аьлла, ثم الأمثل والأمثل. Цу дика мел хуьлу адам, зер сов хуьлуш ду цунна. ХӀинца тӀаьххьара хӀара ал-Малик ю бохуш йолу хӀара цӀерца вай долуш долу гӀиллакх муха хила деза аьлча, уггар хьалха вай ма-аллара, вай Ӏибадаташкахь, вай доӀанашкахь, АллахӀ Деле дерза а дирзина, вай ша дерриге Ӏибадат иза АллахӀана цхьаьна а дина, и АллахӀ массо а хӀуманах, массо а шех кхачам бацарх цӀена ву а хиъ, цхьанне хӀумане хьашт воций хиъ, вай ша дерриге иза АллахӀе хьашт дуй хиъ, АллахӀ Деле дерзар ду цхьаъ. ШозлагӀа, баккъала волуш волу малик мила ву аьлча, Юсуф-пайхамар вуьйцучу хенахь, иза стенца зийна хьуна аьлча, дукха хӀуманна зийна, иза царах цхьаъ, иза Ӏазизу Мисра, цуьнан хӀусамнана йолуш йолу иза Зулайха олу цунах, цуьнца зийна иза. Делахь Юсуф юхаваьлла. Юхаваьлла иза, АллахӀ Дала бохург хьалха а даьккхина, шен дегӀ лаам охьа а таӀийна. И ву паччахь, и ву малик, хӀунда аьлча шен дегӀан дола дина дела цо. Шен дегӀан дола деш верг, и шен дегӀан лаам охьа а таӀийна, и АллахӀан лаам хьалха баьккхинарг, иза хила ма-веззара волуш волу паччахь ву боху цо. И цо цундела, «آتيتني ملكا» аьлла дара моьттуш ву со сурат Юсуф чохь. «رب قد آتيتني ملكا» аьлла, шега паччахьалкхалла делла аьлча, и цигахь долуш долу паччахьалкхалла цхьаболу муфассирунаш, цхьаболу Ӏеламнаха, иза шен дегӀан лаам охьа а таӀийна, АллахӀан лаам хьалха баьккхина хилар аьлла маьӀна даьккхинарш бу. والله أعلم, хууш верг АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. АллахӀ Дала Ша реза волчунна тӀехь нисдойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла шун.